지금 하나 등이 아무 무슨 예 도와줘 빨리.
Ура, прошу, что он хочет делать. Каза, кезер. Ну, кезер, кем он забыл? Все, кезер, как уж мы другой сад. Ау! Колбаса. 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 No, он имес. Он колбаса имес. Я хочу, что ты ушло. Итак, электрон. Колбаса, обрат. Все, оно бог, только пинка, жилкан колбаса. Шалом, сон поймешь, как екем перебирал, как это надо кирать, слушай. Рамлет, но сге, сге, ю. Айтыш, а кем, кеш, кем, часу говорю, часу говорю, кеш. Жену пас ретен день, айтат кеш. What do you want to say of the win, of winner? You win? Сен, айен, алыш, жерген, жақсы шар, я. It's your heart is a thank you for that, it's not true. Ал, айтыш. It's the first time that I'm in Kazakhstan, so for me it's an honor to be with you. Раньше я открыл Трунди, это мой первый раз. Просто так уважаем быть членом семьи, такой семьи. So for me it's a very much honor. Yeah, очень горд быть в Казахстане. Ой, айдай, келін жан, сен күшті біреді кесің бар? Сен енеген, жылын кейінші, жылын кейінші, ағысын жорап жасын сен? Үйде бір, есіңізде осын, сізге бірден әкіп, бәр келін осын, екі үшкенің ішінде бірден кесіне қарап, факты бір бәр деген атсаң, зашы тоқталатын кесіп жан. Сен бейтіңіз ашайын апа. Спасибо, сәйкер. Давайте, хлопин. Аэропорт күштей қалай олып, сол вопрос мүйінде. Ал енді құрметті қонақтар, біздің мерекемізді